Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus, salèrana sè molja Kiai Sodik Jauhari, salèrana sè molja Kiai Haji Jazuli Muzhar, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja segenap dewan ustad-ustadzah dari Pondhuk Parompong èngghi. Sadhâjâ seppona dhisa sè hadir è dâlem kasempatan malem arè samangkèn, tuan rumah sakeluarga Bapak Haji Armawi sareng Bapak Sujib, Sujipto èngghi. Sè kalerressan malem arè mangkèn mabâdâ salameddhân atas pernikahan putra-putri beliau, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah, tor segera diberi keturunan sè ghus-bhâghus sesuai kalabân cita-cita orèng seppona bân ghuru-ghuruna. Yang terhormat ca-kanca dari Majelis Shalawat Ar-Rayyan sè ampon lastarè maos tembang-tembang rindu dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul, malar moghâ nambâ'na barokah. Sadhâjâ masyarakat, bhâghus muslimin, muslimat, kong-langkong santrè lakè', santrè binè', sè malar moghâ ajunan sadhâjâ terrosa sehat, parèngna barokah omor, barokah rejekkèna, barokah amalla, bân barokah to-poto tor trè-santrèna. Alhamdulillah, asabâb duwâ' tarètan kaulâ ajunan, tarètan Roy Handi sareng Siti Asia, sè ampon lastarè alaksana'aghi akdun nikah sè resmi secara hokom agama, resmi secara hokom pamarènta, abdhina ajunan malem mangkèn akompol asabâb noro' bhunga kalabân terlaksananya akdun nikah ka'dinto. Sekaligus abdhina ajunan memberikan doa barokah, memberikan doa restu kepada mereka berdua. Samoghâ'â è dhâlem parjhâlânan kehidupan berkeluargaèpon, èparèngana aman, èparèngana sejahtera, bân malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bhâris dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Bân-sabbhân pernikahan, kalimat dhâddhi jhudhu bhâris dhunnya akhèrat ka'dinto pastè kalowar. Kalowar dhâri lèsanna kèyaè, kalowar dhâri lèsanna orèng-orèng sè ngonjhâng bân sè èonjhâng. Aponapa ka'dinto ma' pas sampè' bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto? Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ta' kasokan bilâ èdu'aaghi jhudhu dhunnya akhèrat, pas ngoca', pas ta' aobâ'â sakalè. Sala la neng dhunnya la neng sèttong kabbhina, pas neng akhèrat pas ghi' sèttong kabbhina, èkowa. Mungkin orèng-orèng sè apendapat kadhi ka'dinto saporana para rabu adhâsar pèkkèran, hasrat, napso. Padahal, diakui atau tidak, bâdâ sèttong keterangan dhâri Sayyidatina Aisyah riwayatèpon. Bân-sabbhân sèttong orèng lakè' neng è dhunnya ka'dinto, ghu'-lagghu' bhâkal didampingi orèng bâbinè' empa' sè bâdâ neng akhèrat. Oh, berarti bânnya' berarti. Dhâri panèka, pas bânnya'an rèng binè' sè maso' ka sowarghâ tèmbhâng rèng lakè'. Mon 1 banding 4. Tapè neng hadis sè laèn bâdâ dhâbu padâ sohèna bahwa sè bânnya' maso' ka naraka rèng binè'. Terus bagaimana korelasi dua hadis ka'dinto? Yang secara lafaz ka'dinto bertentangan, tapi sebenarnya tidak bertentangan. Mengapa? Karena jumlah orèng binè' sampè' ghu'-lagghu' bânnya'an bân rèng lakè'. Èngghi napa bhunten? Anèka sè entar. La bâsaghi nèka. Bânnya'an rèng binè' napa bânnya'an rèng lakè'? Kalangkong. Anèka. Bân pondhuk ka'dinto nya' kabânnya'an santrèna bânnya'an santrè binè' tèmbhâng santrè lakè'. Tenang, malar moghâ maso' sowarghâ kabbhi. Dhâr ta' èlè-pèlè panèka. Dhâr ta' cècèra. Lah, salah satu kaangghuy bisa nojjhu ka sowarghâ, kodhu lèbât pernikahan ka'dinto. Mengapa kodhu lèbât pernikahan? Karena pernikahan ka'dinto aghândhu' macem-macem manfaat. Sala sèttongnga, fawaidun nikahi ghadhul basari, tahsinu farjin wa kadza naslin durri. Orèng panèka mon akabin, sè partama sè bhâkal èkaollè, pandangan mata ka'dinto ta' patè ngar-jhâlângaran. Anapa? La tako' ka binèna. Tako' ka lakèna. Mon sè ngoca' ta' jhâlângar, sè ngoca' pas ta' ngabâs rèng binè' laèn, ta' ngabâs rèng lakè' laèn, mustahil. Mustahil. Ta' èngghi, kan? Mohal. Pagghun, aro rèng binè'. Rèng binè' sanèka bâdâ rèng lakè' laèn, aro rèng lakè', aro ghântheng, aro raddhin, biyasa. Kèng kaangghuy hasrat memiliki, ya bhunten jhâ' la andi'. Kecuali pajhât la, ya titik-titik ghâllu ra. Dhâddhi ampon bâdâ ikatan. Ghadhul basar, mata ka'dinto para rabu ampon, pandangan ta' patè ghi' nga' bilân. Mon ghi' bujang kan kabbhi bâdâ. Pola rèya. Ma' cora' bâk mapan. Bâdâ sè mapanan polè. Pola rèya. Ta' lemmare. Mangkana terlalu banyak memilih, itu bisa-bisa dhâddhi bahaya. "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarèyan kanca, sè nyarèyan jhudhu, panèka para rabu sè nyarèya kanca otabâ nyarè jhudhu, terlalu selektif, nyarèya sè tadâ' aèbbhâ, nyarèya sè tadâ' korangnga, ya, baqiya bila akhin, ya kan jadi jomblo abadi. Kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ orèng sè ta' andi' kakorangan? Sombong. Mangkana mon nyarè salana orèng, ta' osa dâpa' sajhâm. Ghân 10 mennit bhâi la ètemmo. Mon nyarè salana orèng. Sèngghâ mon orèng nèka jhât pandhengnga ka orèng nèka ainus sukhti. Bâdâ orèng peggel ka orèng. Bâdâ orèng cermet ka orèng. Bâdâ orèng dengki ka sèttong orèng. Ainus sukhti nyamana ghânèka. Pandangannya itu pandangan peggel. Ya tubdil masawiya. Maka pandangan mata itu akan menampakkan kekurangan-kekurangan. Lepa kellar alako kabhâghusân, tertutup. In ra'a hasanatan dafanaha, wa in ra'a sayyi'atan adza'aha. Mon ngabâs kabhâghusân, ètotop, seakan-akan dâ' bâca'anna. Kèng mon ngabâs kajhubâ'ân, sè nè'-kènè'na èombâr ka orèng laèn. Bânnya' orèng kadhâng nèka. Èngghi? Sok-sok baik tapi ternyata mencari kesalahan. Sok-sok baik ternyata mencari kekurangan. Ta' osa dicari mon kekurangan, langsung peddhep. Tapè mon orèng ka'dinto para rabu terro ngabâsa ini apa kelebihannya, nèka kodhu ittisa'us sudur. Kodhu atèna ka'dinto tabukka', ikhlas abâ'na. Bilâ akanca betul-betul akanca, bilâ alakèya betul-betul alakèya, bilâ abinèya betul-betul abinèya. Ikhlas karena Allah, abâ' kèng alaksana'aghi parènta, insyaallah tidak akan pernah mencari kekurangan, malah justru akan menutupi kekurangan pasangan masing-masing. Sehingga dalam Al-Quran indah bahasanya. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Allahu Akbar. Kalimat nèka ongghu-ongghu lebur. Rèng binè' jârèya libas. Bânnè dilibas. Mon dilibas kan èbâjendhâr palobâr dhâggi'ân. "Hunna libasul lakum." Rèng binè' jârèya, mereka itu libasul lakum. Itu adalah baju penutup bagi kalian. "Wa antum libasul lahunna." Kalian itu laki-laki adalah baju penutup bagi perempuan. Libas nèka kalambhi nèka, kalambhina sampèyan, kalambhina ghulâ nèka, kabbhi nèka. Nèka fungsinya coba. Pertama, notop aurat, betul? Ini ta' ètemmo aurat, ta'? Nèka mon èbukka' kabbhi, ta' ètemmo potonganna. Betul. Nèka sè pas raddhin kan polana ètotop. Apa mon ta' ètotop, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadzu billah. Ta' ètemmo potonganna. Mowa ma' dhâddhi sampè' abukka', nèng, jhâ' rèng ghân tèdung bâlâ ta' ètemmo potonganna. Bâdâ sè anganga, bâdâ sè ajail, bâdâ sè ngerrok, dan lain sebagainya. Nèka sè ghântheng, sè raddhin, ta' rèngèng polana mella', mella', sadar, san sadar, ya sok-sok jaim jaga image. Sok-sok jaim jaga image. Bilâ èabâs, mamèsem. Bilâ èabâs, ya, ya dâ' iyâ ra. Arè coba marèna. Palèman santrè nèka marèn nompa' pickup. Ternyata bahagia itu ndak harus mahal, ya. Ternyata bahagia itu sederhana. Berbahagialah kalian karena bahagia itu adalah sederhana. Ndak harus mahal. Nga' ghân mangkèn panèka nga' pak-bapak, bu-ibu ta' osa, ta' osa entar ka tempat rekreasi. Mangkèn nèka lho, empèyan nèka rekreasi sorga. "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," nèka mangkèn nèka. Sampèyan nèka mon entar, mon lèbât nèng è kebbhun-kebbhun sorga, tempat rekreasi, rekreasi spiritual nyamana. Tempat rekreasi spiritual, farta'u, maka amba, mara toju', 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 mara entar dinna', mara amba. Sè bâdâ jârèya nè'matè, èlmo jârèya nè'matè, èlmo nè makennyang. Padâ bân embi' bân sapè, bilâ teppa' pas bânnya' rebbhâna èkakan. Mangkana bâdâ orèng lambâ' nalèkana marè ngajhi, duwâna duwâ marèna ngakan. Mon duwâna marèna ngakan, dâremma, Allahumma alhamdulillahilladzi. Sip, alhamdulillah, ta' nèng co-koco. Mon lakè'an la paharoko mon. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Akhèrra bâdâ orèng atanya, "Ma' adu'a nga' jârèya bâ'na, jhâ' rèng jârèya du'a marèngana ngakan?" Tarèng bâ ajâwâb, "Orèng ro mon ngakan, ngakan nasè' bân ngakan aèng, bân ngènom aèng. Arowa adu'a nga' rowa, aro berarti ngakan secara fisik. Tapè engko' satèya mèrengngaghi pangajiyân, Engko' satèya ngajhi èlmo, aro bânnè ngakan secara fisik, tapè ngakan secara non fisik, tang bâten kennyang, maka ko' adu'a nga' jârèya kèya. Dhâddhi, embi' sapè ghuru para rabu bilâ tatemmo bân rebbhâ, bhunga talèbât. Iyâ pola kor niyaddhâ kèng terro mabhunga'a sapè, la jâ ghânjhârânna tanè-tanè sè rè'-ngarè' ghuru. Èngghi. Jhâ' sapè bân embi' ka'dinto èarghâi para rabu. Sampè' bâdâ sèttong riwayat jâèpon ojhân èpatoron kèng bânnè nèser ka ghulâ bân sampèyan, kèng nèser sapè tako' ta' ngakan. Jhâ' sakèng Allah ta' ngolatè kabhâji' sè nyosowa, sapè sè ngakana, bân orèng-orèng sè mamakmurkan masjid, ojhân ta' kèra toron. Anapa? Sè laèn ler-meller, ngil-cengngil, kal-congkal, la maksiat malolo, sala maksiat malolo, akhèrra bânnè ghun maksiat mangkèn, buksiat kalowar. Can ngèdhing kabhâr makè tasè' bân arè ausul èko, "Ya Allah, nyo'on èdhi, ya Allah, nyo'on èdhi, ya Allah, abdhina alompa'a, peggel ngabâssaghi orèng sè malolo alako maksiat." Kèng Allah adhâbu, "Jhâ' ro'-noro' jârèya tang urusan. Jhâ' anu mon èèdhinè, ngambâng. Ngambâng." Padâ bân dhâbâ', wah, ngambâng. Ah, dhâremma salamet, ah. Coba, kaulâ bân sampèyan nè ètotop. Dhâddhi rèng lakè', rèng binè' nèko kodhu menutupi kepada kekurangan masing-masing, karena satu sama lain adalah baju. Roy panèka bân Siti nèka kodhu notobin nèka. Notobin kesalahan masing-masing. Tapè sè bânnya' panèka neng dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè adâ' laèn. Abir-birbiran ka jhubâ'na lakèna, abir-birbiran ka jhubâ'na binèna di hadapan banyak orang. Ghâruwa berarti mènabi abir-birbiran, ka'-mokka'an rahasia, ka'-mokka'an ka jhubâ'na pasangan masing-masing, berarti dhibi'-dhibi' berarti sudah membuka rahasia dirinya sendiri. Kenapa? Karena ka'dissa pasangan adalah separuh jiwanya. Apa polè san la marè akabin pas ngoca', "Ko' ma' ollè rowa, yâ?" Eh, ta' ollè. Ko' ma' ta' ollè rowa bhâi? Jâwâbbhâ ghâmpang. Arapa bâ'na ma' ollè rowa? Yâ, karna bâ'na nga' jârèya. Jhâ' sakènga bâ'na rè kualitasnya lebih diperbaiki, lebih diperbaiki, lebih diperbaiki, maka akan lebih. Mangkana nèka sè santrè-santrè sè bâdâ mon terro ollè jhudhu sè lebbi bhâghus, ko' lagghu. Bhâghus sampèyan. Iman apa jhâ' sèpa'an, maka sampèyan akan punya energi, maka sampèyan punya magnet. Ollè sè bhâghusân. Jhâ' padâ bân jâng-bâjângan, masa' ghulâ pas ghighir ka jâng-bâjânganna ghulâ. Ta' rèng ghilâ. Jhâ' mon ghulâ loros kènè' jâng-bâjânganna loros, mon bilu' noro' bilu'. Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj. Bârâmma jâng-bâjângan terro èarapa jâng-bâjângan dhâddhi loros, mon jhât kajuna bilu'. Yâ nonsen. Omong kosong. Kalam fadhi. Totobhân, totobhân kesalahan masing-masing. Lah, mon bânnè lakè binè kadhi ponapa, Kè Musleh? Makè bânnè lakè binè, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sapa sè lebur top-notobhi aèbbhâ orèng laèn, sapa sè lebur top-notobhin kasala'anna orèng laèn, maka ghu'-lagghu' neng akhèrat ètotobhân kasala'anna. Kalau kita disiksa, oke, jelas, siksaan Allah jelas. Tapi ada katanya yang lebih pedih daripada siksa. Apa? Rahasianya dibongkar di banyak orang. Mon pas ghulâ la kadhung dhâddhi tokang pidato nga' nèka. Pas ghu'-lagghu' neng bânnya'an orèng termasuk sampèyan pas nyaksè'è kajhubâ'na ghulâ èbirbir è adâ'na sampèyan, pas ko' atodus. Palèng pas Ciarmawi pas ngoca', "Ma' kasta ngonjhâng rowa lambâ'." Sèngko' bâdâ orèng ngoca', "Kenapa kita masih dihormat oleh orang lain? Karena mereka tidak tahu kesalahan kita." Ghulâ ngabâs sampèyan nèka la bhâghus kabbhi. Jhâ' bâdâ pangajiân. Sampèyan bhâghus ngabâs kaulâ. Ngabâs kaulâ, "Huh, Kè Musleh ro kana." Iyâ, polana mah mangkèn pas toju' dikellèk-lokklèk, enga' Angling Dharma. Toju' enga' Angling Dharma, aban sorban wat magawat. Wah, cora' sih, ngocora' hadis, ngocora' ayat Qur'an, ngocora' lereng cè' bhâghus, padahal padâ ta' ètemmo dimma nèka. Kèng ma' pojhur tèngghi, Allah ka'dinto ternyata punya sifat. Apa sifatnya Allah? As-Sattar. Maha menutupi kesalahan makhluknya. Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan nèka ghi' ta' toman èkabâlâ kasala'an sè ta' èkataowè malaèkat. Dhâddhi malaèkat ghuru kan nyathet kasala'an kaulâ bân sampèyan secara dhohir. Oh, arè lopot, arè sala, terros nèka. Bâdâ juru catet, sekretaris. Tapi Allah tahu kesalahan kita. Sè ta' èkaonèngè bân malaèkat, terbersit dalam hati, bâdâ tek-kertek sè ta' patè saè neng dâlem atè. Itu Allah sè tao, mon malaèkat ta' tao. Nèka ta' toman èkabâlâ, ta' toman èatorraghi dâ' ka malaèkat. Mangkana kaulâ bân sampèyan pas ènyamaè Abdus Sattar. Hamba Allah yang maha menutupi cela dan cacat. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan palebur mènta ka Allah, jhâ' bur-lebur mènta'an ka orèng. Mon lebur mènta ka Allah, itu akan pasti diberikan jalan keluar. Jhâ' bir-biran kasala'an abâ', masalah-masalah abâ', jhâ' malolo bâgi-bâgi ka orèng. Dâgghi' andi' masalah ngabâlâ, ngabâlâ, ngabâlâ. Mon la'-bâlâ'ân ka orèng, bukan justru akan mendapatkan jalan keluar, tapi justru akan mendapatkan masalah baru. Coba sampèyan mon andi' masalah, wah, kabâlâ, kabâlâ, kabârâ', katèmor, kabâlâ, kabâlâ. Bânnè orèng pas bhendher kabbhi, bânnè orèng pas nèser kabbhi. Mon sè jhubâ' jhâ' nas-panasèn. Roy bân Siti ompama, maaf, maaf, dhâr ta' terjadi, ya. Pas andi' kasalekkowanna ta' cocok lem pèkkèr. Bhâi kabâlâ ka tatangghâ, ka ca-kancana. Pas ngoca', "Pèsa." Mon teppa' ka sè jahat, "Pèsa, pèsa." Dhu, ma' èobu mon ngajhi, "Pèsa, pèsa." Otabâ Siti pas nèka, "Mènta pèsa, mènta pèsa." Empo-po pas orèng jârèya. Ta' ollè ro'-noro'an ka gelanggang, biarkan pemain bermain. Selang bentor la jâ' iyâ. Selang bentor itu memang dibutuhkan, malè dhuli ngandung. Bukan èngghi. Masa ollèna Bluetooth dâ' iyâ. Sèrèng bânnè ollèna Bluetooth ghânèka. Atokar, biyasa. È kamma bâdâ orèng lakè binè sè ta' atokar. È kamma bâdâ orèng lakè binè sè pas malolo cocok. Ta' bisa. Bânnè cocok ngangghuy mabni majhul, ècok-cocokaghin. Èngghi. Ècok-cocokaghin. Kèng mèkkèr ka rowa. Biyasa. Ya, mon ghi' buru akabin. Alhamdulillah, semua serba indah. Seakan-akan dunia milik berdua, selain ngampong ngekos. Èngghi, kan? Adhu, mon bâ' adhu, san la ollè sabulân, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân, la ngota, la ngandung, itu permasalahan, dâteng la. Sè lakè' pas ngoca', "Pasabbhâr, ajârèya tapana rèng bâbinè'," pas sè binè' pas ngoca', "Iyâ polana ta' ngandung dhibi'." La tokar polè. Ngota, pon. Adâ, kadhâng pas ro-terro sosok ta' maso' akal, lo. Dhu jhâ' orèng kanto, para rabu orèng kanto. Kecamatan apa kanto? Kecamatan apa kanto? Kecamatan Rubaru, para rabu. Engko' terro nasè' ghuring. Nasè' ghuring dimma? Mellèyaghi sampang, èkowa. Wah, kan bâdâ orèng ngandung cem-macem ngono. Jhâ' orèng binè ghulâ mènta nasè' ghuring Jember. Ana' partama karowa satu pidato, karowa ana' ghulâ satu pidato. Aku rowa bilân bâkto ngandung kassa', mènta nasè' è Jember. Aku na'. Lem-malem jhâ' ta' bâjâ ghulâ terro nasè' ghuring. Sè ghuring dimma? Mellèya ko' iyâ ka Mekkasân iyâ. Pangoca', "Ampon ghulâ terro nasè' ghuring Ambulu." Okko! Ambulu nèka Jember Selatan. Mo cè' jhâuna, kan ghulâ rèng Jember. Dan pernah hidup di Jember bân binè nèka korang langkong satengnga taon. Dhâddhi tao ka rassana sè ghuring rowa ngara. Pas anu, ngara èngen-bângenna ghuru pas dâteng, terro nasè' ghuring Ambulu. Ma' nyarè lako la dina jhâilan, jhâilan, jhân ghuru. Iyâ, masa' pas alonca', Abah? Jhâ' ghulâ ta' andi' sepèdana Siva. Karè mon andi' sepèdana Siva kan karè ngebbher. Kan ghun karè ngoca' ghun. Kan duwâna Siva nèka kan ghun sèttong mon terro saktèya. Napa duwâna Siva mon terro saktèya? "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Apal ghulâ, jhâ' ghulâ tokang tèngghuna. Salah satu film kartun terfavorit bân ghulâ, Siva. Mon laèn ta' endâ' jhâ' ko'. Upin Ipin, dhu, jhâ' gundul nga' rowa. Aku nobun kari sè kunè' di attas. Syifa roko sè lebur. Kèng ghulâ Upin-Upin sennengnga karena bâdâ nilai-nilai apa, edukasi, nilai-nilai pendidikan. Mon Syifa ro lebur. Terutama ambana ro, sampon sana suara pas ghujur kabbhi. Apal kok karo. Wis. Ya, mon can paghellâ'ân kan padâ lebur, ya. Mon ta' lebur, paghellâ' kan ta' kèra tao, mon ta' kan ta' tao berarti. Nah, tao. Oh, iyâ mangkèn rè wa-towana ngoca' tao kèya. Lebur ka Syifa kèya. Iyâ lah, tèngghu lagghu'. Sobung kènè acara mangkèn Syifa, YouTube bânnya'. Ah, ma' pas nerrangngaghi Syifa korè. Bhândhung. Sella kalowar, lahèr anan, aduh, sè nangèssa. Bayi rèya tidak bisa mengungkapkan apa-apa kecuali menangis. Ya bhunga, ya, nga' film India ro, ya. Film India ro, ya. Sossa, nangis, anyanyi. Èngghi kan, èngghi kan? Senneng, anyanyi. Ya bayi dâ' iyâ ro la. Ya palèng mon bâdâ apa toro-toro mator ta' èkèdingngaghi, nangis. Ya bayi ro la. Embu'en sok-sok tao, arapa? Padahal ta' tao, ara kè' tabu', iyâ iku. Padahal kè' tengnga. Jadi, alat komunikasinya bayi ini kan nangis. Popo'en possa', nangis. Terro susu, nangis. Pokok sè nyaman ta' nyaman la nangis kabbhi. Nga' film India rowa. Bhunga, anyanyi. Sossa, nyanyi. Tum bhi mere jahil. Nehi, nehi. Wes. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâri ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan memang harus paham nèka, paham. Apalagi perempuan. Perempuan ka'dinto para rabu manusia paling sensitif di dunia. Kok bisa? Congo' empèyan. Dhâri sakèng sensitif, jangan pernah membicarakan tentang penampilan wanita. Nèka èpèkkèr, para' ta' ngèdhâ' tèdung. Bân ma' jân koros, bân. Wuh, ta' ngèdhâ' tèdung, la. Wuh, masa ngakan malolo, yâ. Dâ' remma cara terro berat badan mulai meningkat. Sebalik dhâri, bân ma' cè' lempona, bân. Wuh, adiyet bhâi ko'. Pa' ta' ngakan sakalè. Asam lambung, bah. Paling sensitif, mon lakè'an. Èbahas, bân ma' cè' lempon, bân. Arapa? Mènta tang dhâghing, bân. Kita pernah bhunten, tadâ' wet-ruwet mon lakè'an. Bân ma' jân koros, arapa jâ ta' ngampong ngakan ka bâ'ân. Slow. Ghi. Sè ruwet nèka lakè'an ghun sèttong, bilâ binè mènta bâlânjhâ. Pelengngen ro la. Mara yâ setoran ko' ghi' ta' majâr, mara sè majâr. La ro la, anu, mèrèng maghi soko ro la. Adhu, mon masalah penampilan, matching, matching, ta' matching, ta' matching, salbut la jâ' iyâ. Mon lakè'an adâ'. Songko' la ta' èpèkkèr. Celleng tella konèng. Mon binè'an, masyaallah. Nè. Jhâ' matching kabbhi. Bâdâ sè bâdâ iyâ, makè. Bâdâ sè, wah, kan macem-macem. Dengan merek bhâi lho. Bâdâ merek panèka sè fanatik merek nèka. Padahal ta' kèra kapelengngen, jâ'. Makè ngangghuy merek laèn. Tapè mon lakè'an adâ', ngangghuy apa bhâi. Mayu, enga' ghulâ, ngangghuy kalambhi potè malolo. Kèng mangkèn ma' kalambhi nèka, enjâ'ân makro mon potè malolo. Dhâddhi sesekali jhâ' la ijo ta, jhâ' la biru ta, jhâ' la nga' nèka. Dhâddhi maèlang makro. Lagghu' la potè polè. Bi' orèng pas ngoca', "Pola kèng Kè Musleh ro ta' asellèn sakalè, ko'." Yâ sangghu ko' andi' kalambhi nèng sèttong kabbhi nang arè. Jhâ' ghulâ lebur potè nèng. Anapa? Mon matè lè ta' takerjhât. Kan mon sampèyan kan tako' kalabun, mon ghulâ jhâ' rèng lè ka kalambhi malolo bân arè. Dhâddhi ana' ghuru ta' takerjhât, lagghu' ghulâ mon matè, wah, ghuru temmo pas kalabunan potè, jhâ' laba kalambhiyân potè malolo. Dhâddhi ta' takerjhât, tèngghâl, nah. Apa kata saya? Mon binè'an, wow, èrasanè sakonè', sensitif. Coba anu sakonè', sensitif. Makè rèng binè' panèka dhâri sakèng sensitif, Pak. Ketika mau mengatakan sesuatu, meminta sesuatu, kadang-kadang sakèng anu sampè' pakè bahasa isyarat. Entar jhâlânan, entar ka pasar. Lapar, cè' lapar. Lèbât ghuru neng pèngghirra, neng pèngghirra pasar, pas ternyata bâdâ rèng jual bakso. Arowa ngoca' ka sè lakè' binè', "Torè, Mas, mon mellè bakso." Ten, pas ngoca'. Sèra sè jual bakso, ghuru, ghi? Aro lapar, la. Dhuli toron, rowa. Mon lakè'an kan to the point, kan? Coba mon lakè'an terro ka rèng binè', coba langsung terapas. "Ko' lebur ka bâ'na?" "Bâ'na lebur enjâ' ka ko'?" Waduh, iyâ langsung. Terapas mon lakè'an. Mon binè'an makè senneng, sempen neng lem atè, kayak mukanya datar, padahal iya. Sehingga neng dâlem kètab, dhâri sakèng hebatta faqih-faqih itu, orèng-orèng sè ahli fikih, dhâri sakèng hebatta, adhâbu, apa katanya? Diamnya seorang wanita yang masih perawan itu berarti menyatakan setuju. Jhâ' ta' kèra ngoca' èngghi, ten. Iyâ, bâ'na pabhâkalna bâ'na anu bârâmma. Neng, neng. Mara jâwâb. Dek, dek. Mon la mè' sebenarnya. Iyalah, èpènta'a du malem. La neng, neng. Coba mon ta' setuju. Mon ro. Kecuali ta' apa-apa, ta' paraban. Artinya sudah pernah menikah, janda, ètanya'aghi, ta' kèra ta' ajâwâb, mon jhâ' langsung nyerang apa. "Eh, bâ'na bâdâ rèng mènta, Bu'." "Sapa?" "Sapa èko?" "Anu, ro, Bu', dâ' jân." "Jhâ', lakè rowa ko'. Ta' bisa. Sara'an bân tang lakè sè partama, rowa." "Hu, jhâ' iyâ." Iyâ. Ajiyâ mon janda, mon janda. Mon setuju, "Aro, Bu', can mènta bâ'na, can, Bu'." "Eh, can sapa, Bu'?" Lah, mon dâ' iyâ ro sambi mèsa, "Can sapa, Dek?" "Aro, iyâ." "Aro, iyâ." "Anu, Bu', jhâ' rèng ngoca' ka engko', can, Bu', kèng todus, can." "Yâ, mon anèya tonggu masa apa dus-todus, yâ." Sè adâ' iyâ ro. Mon paraban ta' bisa, jhâ' neng-neng, Dek. Elop. Elop, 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 elop dâ' bârâmma rowa kan ta'. Iyâ, elop, elop odi', iyâ, dek. Enjân vokalis, elop, elop odi', wa. Dhâddhi sanèka, bâ'na bâdâ mènta. Apa polè bhâsana bâdâ sè sopan. Jhâ' tanya ka abdhina, Ustad. Tanya ka sèra? Èngghi kan abdhina andi' rèng seppo. Dek ro, iyâ ro la. Iyâ, cè' iyân ro la. Apa polè pas ngoca', "Pola istikharah ghâllu empèyan." Tèghâl pon pasra. Lho, cè' iyân ro la. Sulit loh akan bilang, "Aku, aduh, mon lakè'an terapas." Mon ta' nampes yu-yuna, yâ. "I love you. I miss you. I need you." Bângo' nampes yuna. Dhinèng bâbinè' jhâ' rèng todusân sè ngoca' tu, malarat. "I love you." Wuh, malarat. Sè pas ngoca' tu. "I love you too. I miss you too." Malarat. Alhamdulillah. Duh, ya Allah. Kèng nèka pas padâ alumni Parompong, dhâr manfaat èlmona. Dhâr barokah èlmona. Insyaallah, mon la padâ negghu' èlmo, insyaallah saè. Insyaallah saè. Karena pon onèng, paham. Karena mon orèng ta' andi' èlmo nèka ta' tao kemma sè jhubâ', kemma sè bhâghus. Yâ mon la ta' tao ka jhubâ', terjerumus. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fihi." Sapa orèng lam ya'rifis syarra, sè ta' tao ka kajhubâ'ân, yaqa' fihi, pasti terjerumus di dalamnya. Yâ jhâ' la ta' tao. Ta' ètemmo jhâ' bâdâ lobâng, ta' ètemmo jhâ' bâdâ juglang. La ta' tao è jhâlân, yâ adâ' potong. Èdu'aaghi dhâr perna kabbhi pondhuk. Dhâr ollè èlmo manfaat. Dhâr ollè èlmo barokah. Ta' perna biyasa. Ta' osa amin. Ta' perna biyasa. Amin. Ta' pernah biyasa. Anapa? È kamma bâdâ orèng pernah nèng bânnè romana dhibi'? Tadâ'. Tadâ'. Jhâreng kon mattowa bhâi keddhâng ta' pernah. Padahal la èberri' mo'-amo'. La èberri' hadiah, ghi' ta' pernah, apa polè nèng pondhuk. Mangkana nèng pondhuk pas èberri' titel bân sampèyan, julukannya ta' patè nyaman. Bhâghus kèng ta' patè nyaman. Penjara suci. Apa? Makè suci mon penjara. Maka hadiah terindah bagi santri itu adalah apa? Liburan. Wuh, kajâ' èkorong, karè 3 arè. Karè 3 arè. Ternyata pas lagghu' molèyan lem-malem, wuh, la ta' ngèdhâ tèdung. "Mbak, dâremma, Mbak?" "Dâremma, makan dimma?" Ah, kabbhi bâdâ. Can lakèyan, "Bârâmma, bârâmma?" Ta' pernah toman maso' ka naraka, tapè rassana para' padâ bân naraka. Bilâ? Bâliyân. Huh, la korang samènggu bâliyân. Ah, dhi-budhina sakè'. Sia. Padâ bân santrè nèng è compo' mon bi' ghulâ èkontrol. Bâkto kegiatan, wah, ternyata tadâ', wah, ternyata bâdâ santrè bâdâ nèng lem kamar. "Arapa rèya? Ma' ta' noro' kegiatan?" Yah. Engko' kèra kan ta' toman mondhuk. Jadi jhâ' la akal engko' la lambâ'. Apa to? Mengngè marèn bân jadi kopi. Jhâreng sabiyasa parappa'na dandan dâ' iyâ, ro, dandan. Bi' ghulâ kontrol bân binè ghulâ. "Ayo, ayo, maso', ayo. Ayo, santrè lakè' kontrol, santrè binè' kontrol." Pas bâdâ sè aroma dhung-tèdhungan. Adandan, bâdâ sè adandan. Pas langsung abâto, Pak. Sè bâto'an bâk dâlem, acora' bâk sambi mengngè, ro. Allah. Mangkana bu-ibu, pa'-bapa', jhâ' nyala'aghi pengurus malolo, jhâ' nyala'aghi pengurus pesantren. Berrâ' ajâgâ santrè nèka. Ajâgâ pottrana sampèyan bhâi tello', katello' andi' pottra tello' bhâi la pelengngen. Buktèna jhâ' pelengngen napa? Bilâ liburan bânnya' wali santri pas mator ka kèyaè, "Ango' ta' libur, Kèyaè. Ango' ta' notop, Kèyaè. Duh, ta' empan sè ajâgâ'â, kowa." Padahal ghun liburan 10 arè, la ta' empan sè ajâgâ'â. Kèyaè ajâgâ ataonan, bhunten, tidak pernah mengeluh. Masih adakah nikmat yang kalian dustakan? Bener? Aduh, ya Allah, sakè' ta', Bu? Sakè' ta', Bu? Ajâgâ nèka. Duh, potè bândhâ. Leng-leng aku. Malar moghâ masyayikh parompong terhat sèhatta. Lanjhâng omor polana nèka santrè. Ku, alhamdulillah. Insyaallah, ter pernah, ter ollè èlmo manfaat. Kèng makè la pernah nerrangngaghi, èkèdingngaghi bâdâ katerranganna kabin, jhâ' pas lagghu' mènta kabinna. Cè' manteppa ka katerranganna Kè Musni abdhina nèko. Kowa dhâggi'. Yâ, kèng kabhuru sè ambu, ro. Lanjut. Sip. Ta' kèrèssa, la ollè bârâmpa mennit, Lin? 40. La haula wala quwwata illa billah. Cepet, yâ. Abhântar, yâ. Kènè' kala' tai santai. Ollè 40 mennit, la. Pas sampè' sajhâm. Ayo. Hah? Oh, la, ghulâ ghi' ta' molè sakalè, Nyi. Ghulâ ghellâ' pagi, pas langsung ka Bangkalan, ka daerah perbatasan Sampang Bangkalan, Tambelângan nyaman. Tambelângan bân daerah so'-maso', pas langsung berangkat. Dari ka'issa, pas langsung berangkat ka ka'dinto. Ghulâ ghun istirahat neng Masjid Lalangon, ghi, Bro, bhâjâng Isya. Bi' ghulâ pas èpapolong karena perjalanan kami dari perbatasan Sampang Bangkalan itu ampon èbitong bân ghulâ atanya ka Google Map, 109 kilometer. Awoh, alpo', Nyi. Mungkin biar nyaman. Ah, lesso, Nyi, aku juga mau bertemu dengan bajuku. Baju. Ingin bertemu dengan baju. Hunna libasul lakum. Jadi, aku ingin bertemu dengan libasi. Wes, lanjut. Oke. Baju yang nomor dua itu fungsinya adalah membuat orang tambah tampan, tambah raddhin. Empèyan nèka la raddhin, kèng akalambhiyân nga' nèka pas jhân raddhin. Empèyan nèka la ghântheng, atamba nga' nèka pas jhân ghântheng. Apa polè pas sampè' bâdâ aksesori. Nèka jhân raddhin, jhân ghântheng. Coba empèyan dhâddhi rèng lakè', dhâddhi rèng binè', jhân maghântheng ka sè lakè', jhân maraddhin ka sè binè'. Carana kadhi ponapa? Ta' langkong, ghi? Ollè mator. Jhâ' jhân masossa'an rèng lakè', jhâ' jhân masossa'an rèng binè'. Sè lakè' malè terros ghântheng, sè binè' malè terros raddhin. Karena kalau hanya makanan, makanan itu seberapa sih pengaruhnya? Mungkin 30%. Tapi mon pikiran pengaruhnya bisa 70, bisa 80%. Coba empèyan mon ta' nyaman pikiran. Nyaman ngakan? Menahan rindu. Bâdâ sossa-sossa, ta' nyaman. Mangkana kan soro kalowar dhâri roma, soro ajhâlân malè sehat, malè ta' sossa malolo. Safiru tasihhu. Ajhâlâna bâ'ân malè sehat. Ghulâ nè ajhâlân nèka makè lesso, sehat. Anapa? Nemmo kanca anyar polè, nemmo tarètan polè. Ghellâ' ghulâ nèng è Sampang nemmo tarètan polè. Lagghu', berangkat dhâri Sumenep, pas kemudian Mekkasân ka Sumenep polè, pas langsung ka Botolinggo. Botolinggo nèka parajeghân Bondowoso. Dhâddhi ghu-lagghuna langsung ka parajeghân, nemmo tarètan polè, anyar polè, seggher polè. Sè nèka, safiru tasihhu. Mon bâdâ è roma tok, ngabâs ghâbâ. Ghulâ mon nèng è roma mon la sompek aghâjâ' bân santrè lakè' sè polem-poro. Sè nè'-kènè' polem-poro, ya, dana-dana, pampetek ampon bân ghulâ. Bherri' pèssè, Pak. Sah. Èngghi ghulâ lebur mon kana'-kana' kènè' lebur. Wuh, mon ka sajâ rajâ. Allah, melanggar. Sih, mon ajâwâb, acora' bâdâ aèng. Anu, anu, iyâ, anu, anu, aèng ghi. Acora' bâdâ aèng ro, kèng melanggar, siapa pacarna, siapa, boh. Èjâgâ è bârâ' tebbus è tèmor, èjâgâ tèmor tebbus è bârâ'. Èngghi jhâ' 1.800. 1.800 na'-kana' sè kodhu jâgâ santrè 1.800. Abuh, ta' marè rèyan-rèyan. Jhâ' nèng kobhurân tèdung. Polana èjâgâi sobbhu, tèdung è kobhurân, tèdung yasta, la abhârengngè mattowa. Bi' ghulâ pas ngoca', "Bân mon lagghu' tèdung na' polè bhendhem bi' engko' bân." Lebur, lebur santrè. Mon bisa polong bân na'-kana' kènè' ro lebur nèng, bâdâ kelas sèttong SD. Tanya, wakto mondhuk bi' ghulâ èrèbâ, kan, kanto-kanto mondhuk kembiyan. Nèko. Mondhuk, Cong. Mondhuk è dimma, Na'? Mondhuk è Kè Musleh. Ghulâ atanya, "Tao bân Kè Musleh?" "Enjâ'." Allah, ta' ghulâ, ko' èkèra kanapa bi' na'-kana'? Senneng tapè. Mangkana mon na'-kana' kènè' kan dâ' dusana kan? Coba nèka, sè yembhân-yembhân nèka kan dâ' dusana kan? Ghânèka, ghânèka tèdung ajhâilan èsèyom nyaman. Kèng mon eppa'. Kèng mon embu', ampon, mengandung narkoba. Aja ora wah ngefly deh, wah ngefly, ngefly. Rebu. Kèng mon na'-kana' kènè' kan? Coba, na'-kana' kènè' noro' lomba ro la. Ma' pas lebur na'-kana' kènè' noro' lomba ro. Padahal sala ro. Lomba adzan. "Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar." Ya, mon, tèlo, tèlo. Mon secara artè bân tarkib kan ollè ghânèka. "Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar." Kan bhender ghânèka. Kèng jhâ' rèng adzan la bâdâ jelas ampon dâri Sayyidina Bilal jhâ' kodhu nga' ghânèka, paètambâi. Jadi sala, sala polana ta' padâ bân adzan sè biyasa kan. Orèng ro mè' wah bâdâ pegghel, "Toron, bhunten." Mala makè embu' wah ngoca', "Aro tang ana' ro èko." Mangkana lè'-alè' santrè, lakè' bân santrè binè', sampèyan mon bâdâ è pondhuk, mon bâdâ lomba-lomba ro lè', noro'. Dinah makè ta' tao. La pas noro'. Anapa? Melatih mental. Melatih mental. Mon bâdâ rèng ngoca', "He, ma' sala malolo, ma' nodus-nodusi, ma' noro', mon sala malolo." Jawab, "Engko' mon bhender malolo ta' dhâddhiyâ peserta, dhâddhiyâ juri." Nèka nè, arèya nè. Tampil di mana-mana nèka anapa ma' jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi bânnè jhâ' ta' nyaman, ma' jhâ' nyaman, jhâ' nyaman, jhâ' nyaman. Jhâ' lèlang pon todusâ. La èlang ampon ngètèka. Tampil di hadapan orang sudah banyak. Nèka nyamana ilmu public speaking. Berbicara di hadapan orang, akhir pas dhâddhi public speaker. Ya, sako Musleh pas nyaman, pas apidato nèng sè nga' nèka nèng pas èsangghu pas ta' ngètèk. Mon pertama, bu ngètèk nèng jhukemmi, jhurâng sabhârâng. Ketemu karona tan, wah ngètèk. Apolè pas makèn bânnya' kadhâng nèka, pas empèyan ngabâs ka ghulâ kabbhi, pas ta' ngètèk, ah. Jhâ' pas empèyan ngabâs ka ghulâ kabbhi. Ya ngabâs ka sapa? Jhâ' ghulâ menjadi perhatian semua orang. Makèn ghuru ngabâs ka ghulâ kabbhi. Bhender? Heeh. Empèyan dinah makè ta' tao, la pas tampil molo makè sala la bâtek. Ayo, Jon, la. Ghuru mon mental sèpa? Mon ta' kowat mental, makè atahlil, salbut, ghi. Empèyan kan bâdâ cerita-cerita lucu itu, maca Qul ya ayyuhal kafirun, pas ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Aro kan ollè ngètèk, ro, kan? "Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum." Jhân sè budi, aduh. Sampè' sobbhu rè lagghu. Wala, wala, malolo. Kok sè budi, wah, cermet. Wala dhallin. Budhu. Ngètèk. Padâ bân rèng maca Yasin. Si. Pas ta' neggu' Qur'an. Orèng ta' hafal. Masèpa, ma. Dhâddhi, "Illa shaihatan wahidatan," kan bâdâ tello'. Bisa ta'khudzuhum, bisa faidahum. La leng, leng, leng. Subhana ro bâdâ duwâ'. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, subhanalladzi, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tapè bâdâ fa'an. Ijâ' ngètèk, mangkè la tadâ' fa'an. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Iyâ, Pa'. Sadaqallahul azim. Can orèng, ma' lekkas Yasin dâ' kana. Ma' ta' lekkas jâ' baca saparo. Arapa? Nervous. Ngètèk. Ngètèk, nè. Mantan lakè', mantan binè' nèka can mon ghi' buru pakabin, ghuru qabiltu nikahaha wa tazwijaha, aro can pèkkèrra karè saparo. Naqasa nisfu aqlihi. Kan mangkana bânnya' orèng amantan panèka dhâng-kadhâng ngoca' qabiltu ro lopot. Qabiltu. Ghulâ ghellâ' acaramah pagina. Ghellâ' tapangghi sareng Kiai Haji Abdul Hamid Mannan, mantan Ketua PCNU Pamekasan. Bâdâ kiyaè can, saporana nèng, saporana ta' langkong. Bâdâ kiyaè rajina bânnya'. Lu neng-neng. Bânnè engko'. Engko' rè setia. Setia, setiap tikungan ada. Mai kopa' kana. Wes. Di-budina kiyaè nèka èpakon makabin sèttong pottrana orèng. Makabin. Bânnè sanèka kan, mon rèng makabin kan sanèka. Ghulâ ompama èpakabin. "Ya Musleh, uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihin bi ihsan." Kan sanèka bâjâna lagi. Kan nèka wah kiyaè wah ngoca', "Ya Musleh, qabiltu nikaha." Pajang, "Bu, bu, bu. Ma' qabiltu, Kiyaè?" "Ya Allah, kaloppaè. Biyasa akabin ghulâ." Dhâddhi orèng apa can sa'-biyasana. Mon ngètèk ta' bisa, jâ'. Ghulâ onèng nerraghi orèng akabin ngangghuy bhâsa Madhurâ. Bi' ghulâ la sanggup tao jâ' polana rèng Madhurâ. Kalabân nyo'on mas kabin dâri sampèyan, mas 5 gram. Pas èjâwâb, "Kontan." Abba, ba, ba, ba. Kiyaè ngabâs ghulâ kabbhi nè. Can, Ta' èjhâsâ' kè ko. Tapa ghulâ sè sala. Mangkana perantara itu memang sulit, loh. Orèng ngadâ'aghin orèng akabin, makabin ompama. Ghuru mon bhunga malarat sè ngoca' sakalangkong, kèng mon bâdâ sasossana, candhek kadâ', kè. Bhender? Nèka ta' Jumatun. Nèka segghut ngonjhângan ghulâ, nè. Kan nelpon malolo. Ampon mèyos. Èngghi, Tat. Marè sè nèka nelpon polè. Dâpa' kamma. Arapa? Tako' ghânèka sè soro pidato mon ghulâ pa ta' entar. Jârèya-jârèya sè ngonjhâng jârèya papidato dhibi'. Ta' la posang, Tat, Jumatun. Lagi pas ngoca', "Assalamualaikum, qabiltu nikaha," èko, Pak. Ayo, Na', latih mental. Pabângal. Pabângal. Marè la, dhu, jhâ' ko'-tako', dhu, apa ma' èkatako'a? Cè' bâbâ bânnè macan. La tor, empiyan mon terro anu, mon terro bângal, la ghâmpang carana. Ghulâ malaè ka na'-ana'. Bâ'na mon èonjhâng orèng, mon terro bângal, ghâmpang. Ponapa, Pak? Sambin ma' èonjhâng. La ngètèk. Dhâddhi, mon bân berangkat, èsoro apidato bân orèng, jhâ' tèng-ngètèk mangkat, Pak. Mon sala, pangoca' orèng, pangoca'. Sambin ma' ngonjhâng, ko' jhâ' ko' ta' mènta. Selesai. No problem. Ta' cocok dina, la jhâ' onjhâng polè. Cocok malè onjhâng polè, la jhâ' iyâ. Nyaman sanèka. Mon anu, bâdâ remma iyâ, padâ ghi' mon apidato. Wah, lesso ghi' ta' apidato. Padâna sampèyan mon pas berangkat entar jhâlânan lè pèkkèr engko' akemmèya è dimma. Ko' ngakana è dimma. Padâ ghi' abo, lesso ghi' ta' berangkat gini. Berangkat rèng hajji kan rata-rata orèng hajji ghuru dhâng-kadhâng pèkkèrra kan berrâ', bâdâ sè stres sampè'. Ghulâ polana tokang ngaterraghi. Bânnya' jamaah sè bâk stres-stres ghuru. Èngghi, gara-gara napa? Molaè dâri berangkat ghuru lè pèkkèr. Bâ' bâdâ anu, yâ. Bisa bâ' bâdâ ko' ajâm, yâ. Bâ' bâdâ cèngè. Congko' biyasana mon ta' ngakan bhâreng jâni, ayo pèkkèr jârèya. Pèkkèr, ruwet empiyan. Padâna empiyan akabin apa? Pèkkèr kadâ'. Bâ' pèlak ka tang lakè rèya. Bâ' ta' cerrè', bâ' ta' cerrè', ayo. Pèkkèr terros, trauma empiyan, Pak. Pas ngaghâ' anu, duh, ma' cora' korang tèngghi. Kabin, ma' cora' korang tèngghi. Dhi-budhi ma' cora' korang tèngghi. Lè cabul, Pak. Jangan pernah meremehkan seseorang atau sesuatu, karena pada suatu saat pasti kau akan diremehkan oleh sesuatu itu. Hei, semakin kita menghindar, semakin dia pasti semakin mendekati dan didekati. Dhunnya, semakin kita menghindar dari dhunnya, dhunnya jân nambah. Semakin dikejar, jân èlang. Jân èlang, itu dhunnya jhâ' padâ bân jâng-bâjângan. Ayo, bâjân raddhin, si, bâjân ghântheng, jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran. Dhâddhi mon salakè' nè bânnya' pèkkèran, sabinè bânnya' pèkkèran, aduh, rowet nè. Ghulâ bân sampèyan, ketenangan yang dicari. Napa? Jhâ' makè ngakan nyarè nyaman. Nyaman ta' kèra dhâddhi mon ta' tennang. Jhân sampèyan nyarè bahagia. Bahagia ta' kèra dhâddhi mon ta' tennang. Mon sè nyarè sè tennang napa? Yo, sè bâdâ mangkèn sokkorè, sè tadâ' ta' osa sarè. La tennang. Empiyan ompama punya niatan akan melakukan ini 1 bulan lagi, 2 bulan lagi. Pèkkèrè sampèyan, sret, rencana begini, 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 begini. Insyaallah engko' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Selesai, ta' osa pèkkèr malolo. Mo-temmosan la dâpa'. Sè penting persiapan lastarè. Mon pèkkèr malolo, huh, mon pas tamoy ta' entar. Mon pas jhâjhân korang. La karè nangghâ' pangajiân. Biyasana mon kèyaè rèya sè entar bânnya'. Wah, bârâmma. Iyâ, mon toko mokka'. Makè mokka' mon tadâ' mi goreng. Kabbhi pèkkèr, nyaman. Pas nèng dâ' iyâ bân jârèya, Pak. Insyaallah lekkas maso' ma sakèm, ya. Enga' ghulâ nangghâ' wisuda tahfidz nèka. Wisuda tahfidz. Jhâ' rèng persiapna, persiapan biyasa can ghulâ. Yâ la palèng 5.000. Pas sè dâteng 12.000. Bânnya' ta' mèlo berkat. Orèng ghâridhu kadhi ponapa ghi' ta' mèlo berkat. Sambin ma' entar kabbhi kopi. Sè la ètemmo jhâ' pè'-copè' ngarè, bâgi entar kabbhi. La ta' mèlo, la dinna' ra, jan ghulâ. Masa' ghulâ pas ngoca', "Anu jârèya, anu jârèya," pas ghulâ la iyâ, iyâ, iyâ. Makè atana polè nasè' tènggi metta. Èngghi. Lah, kok ngoca', ghulâ ngoca', "Berpesantren ghi," can ghulâ. "Berpesantren ghi santrè sè bilân?" "1500," ka'dinto, Kèyaè. "Iyâ la 3000." "Ma' 3000, Kèyaè?" "Iyâ la palèng bânnya' jâ la tambâi la 1500 aghi'." "È, 3000 berarti 4500, la wis la." "Masa nèka, Bang, yâ?" "Eppa'en 1500, embu'en 1500, santrèn 1500. Ta' la 4500, la up la." "Abbâ, padâ 13.000, sambi kabbhi, ma' ta' sambi bân pè-sapèna sakalè." Ngoca' orèng panitia, "Kadhi ponapa kènè'?" "Ih, tennang, jan ghulâ. Tennang, sampèyan. Wah, mon ta' cokop, tennang. Mon èrasanè kèya, toro' ta' kèra kè' tabu' ghulâ. Sampèyan ma' pas entar kabbhi, jan ghulâ." Padâ kanto nèka, apa, ajhi atau Bapak Sucip, è kanto panèka, la siap sakèyan, sè dâteng jân bânnya', pas ternyata persediaan tadâ', iyâ la dinna' sampèyan ma' entar. Dârma, dârma nyaman kapèkkèran mangkana. Nyaman. Engkèn ghâllu. Embiyan makè la èberri'na berkat rajâna kantha nèka pagghun èrasanè orèng. Ta' cokop èrasanè orèng, cokop èrasanè orèng. Coba pas pabânnya' sakalè. Berkat pabânnya' sakalè. Tèmbâ possa' dhi berkat, tèmbâ possa' dhi berkat. Pas ternyata berkat rowa ghi' lebbi sè tèmbâ. Èrasanè bân orèng, "Wuh, nèser wa kana iku." Kadhung bânnya' wa ternyata orèngnga tadâ'. Tadâ' apa jârèya èngghi pabânnya'? Jâ' jârèya bânnya' èrasanè, tadâ' èrasanè. Mon tadâ' èrasanè, torot. Nothing tulus, la. Ta' osa nya'-bânnya' kèr-pèkkèran, jâ' ghânèka la bâdâ mikdar dhibi' dâri Allah. Mangkana pas èberri' sambutan kadhi kèyaè ghellâ' Kè Jazuli, "Sadhâjâ kakorangan nyo'ona sapora." Ta' la marè, sè pentèng la marè mènta sapora. Wah, apa polè pas sè dâteng bânnya' binè'an saporana, wahai binè'an. Saporana, binè'an panèka pèkkèranna nèka jlimet, detail, mangkana mon sosok korang ètemmo. Korang 1000 rèya. Jâ' nèng ro arghâna sakèyan, ma' pas sosok sakèyan. Sanèka persis mon pas sampèyan ngajhâk ana'na entar ka pangajiân. Torè tanya ghulâ, sampèyan mon ana'na entar ka pangajiân, padâ toju', èngalla'aghi ta' èngalla'aghi? Kalangkong. Aro, abâdâ cokop, jhâ' terros ka ana'na èngalla'aghi. Wis. Iyâ la, dâ' iyâ la. Wah, abâs, wah, potonganna sè bâdâ è dâpor, dâlâ ta'. Nèser, wah, kana. La karè adân-dândân, bâh, kono èpanoghuwi tomang. Maso' sowarghâ kaadâ', ro. Maso' sowarghâ kaadâ', koro bu-ibu, koro. Jhâ' wah, laènna ngajhi, wah, ghi' nyènthong nasè'. Orèng la din-maraddin kabbhi la dhâng-maghântheng, wah, ghi' nyènthong nasè', ro. Allah. Èseragamè, napa kèng rowa? Si, aseragaman kèya, kana. Alhamdulillah. Ya Allah, enjâ', kèng cè' pèla ka wajib, wah. Èseragamè makè padâ pora. Ya, makè seragam dâ' remma ta' pagghun ameng, dâi. Pa ta' maso' sowarghâ. Wah, ghellâ'ân. Wah, mon sè bâbâ jârèya pèra' ghun la arasanan berkat korang. Wah, sè ameng. Aro pahlawan tanpa tanda jasa, wah. Iyâ, kan? Kodhu bânnè samangkèn, kodhu palèng la ollè 3 arè, ro. Sè bâdâ kanto sè ngombi abhâbâng, sabâgiyân pacoko'an. Huh, samènggu èkowa. Allah, ma' pas-pas. Kadhâng ta' tèdung, ghuru. Tamoy bânnya', ghuru. Mangkèn nyènthong, ghuru. Ghulâ lambâ' onèng nangghâ' samman, onèng samman, yâ? Illallah, Allah. Samman, onèng samman. Ya hu, la ilaha. Sadhâjâ, ngghi, ghulâ onèng nangghâ' samman. Lè', èdingngaghi, yâ. Kan saman ghâruwa bânnè ghun wirid tok kan, bâdâ sisi olahraganya itu. Wah, mon ta' toman bân bennyel mangkè sokona. Jhâ' bâdâ dâ' iyâ, illallah. Wah, lebur ghulâ, senneng ghulâ, ghuru. Itu kearifan lokal itu. Dingngaghi, bismillah. Ini ya, Abah. Dhâddhi marè tahlil, sebelum saman, èdhâ'âri. Jhâreng. Lah, marè saman, èdhâ'âri polè, jhâ' la lapar rowa. Sudah, illallah. Ente', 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 ente'. Tao mon è kanto, Guru, mon pangella'na jhuko' arapa? Jadi. Oh, padâ, ya? Jadi. Bâdâ duwâ' jadi. Sèttong na palappaèn, sèttong na ghi' ta' èpalappaèn. Sè ta' èpalappaèn parsadhiyâ'ân lagghu' orèng sè motorona terop, apa rowa, èbâghi lagghu' dhâddhi ta' èpalappaè mangkèn. Sèttong na èpalappaèn, ghâbây parsadhiyâ'ânna èbâghiyâ ka sè asaman. Jhâ' rèng la dâ' iyâ dâpor. Saman marè korang langkong kol 1. Bâ, kan sedih kemon saman, kan? Wah, mari kono tentang. Lesso-lesso toju' ko' roko'an. Mari sedih, kan, ngantang. Ih, no. Borojong ngepi, lho. Lah, ini kapan arah? Bu, jaring lah, kan. Bu, iki. Iya. Anu, Bu, nèka lè polè mana nèka sè saman? Oh, iki kok, Pak. Pas nyentong sè tadâ' palappana. Ya, Ci, ya. Pas bâdâ almarhum Ci Sayuri nyamana. Dâri sapora dusana. Pas adhâbu sanèka. Anu ra, èko ka ghulâ. Anu ra, jhâ' sakèng bâdâ bujâna sakonè' bhâi. Saè kènto ra, saè ra, jhâ' sakèng bâdâ bujâna sakonè'. Jeddhedhan ghulâ, dhek, dhuh. Teppa' ka sè ta' èpaleppa, èrè can ghulâ. Ya, adâ, dhu, bâliyâ polè. Padâ bân siapa yang akan menjilat ludah yang kadang sudah terbuang? Dhâddhi ghânèka bârâ'na, Bu? Adâ, Pak. Ya, nyan orèng sè motoron terop. Wah, nèka saktèna sè tokang motoron terop, kè. Adâ remma. Ya, mèlo sè bâdâ palappana nèka. Sè malem adâ, ya, ya, Pak. Ghâruwa. Sè dhu kotono. Sènga', palappaè, Bu. Alhamdulillah, lebur ka Bu, Ibu. Biyasana po-seppo jadi mon sè anu. Mon ta' kèra bâdâ sè ngodâ, jhâ' mon sè seppo profesional, jhâ'. Jhâ' terros jhuko' bilâ sekian kilo untuk berapa orang, lo apal, jhâ'. Padâ bân è kèyaè apal, jhâ' mon kètab ro, ya halaman sekian, ro. Aro, aro sekilo untuk berapa deh? Semoga sehat sampèyan, Bu. Iyâ, "Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Fakafi'uhu. Bâ'ân jârèya, mon bâdâ orèng aberri' kabhâghusân, coba bâles sè padâ. Kèng tapè bâ'ân, "Fa illam tajidu ma tukafi'uhu, fad'u lahu." Kèng bâ'ân mon tadâ' sè bisa èbâlessaghi, du'aaghi bhâi. Ghulâ malessa ka kassa soro atana' kèya, ta' tao ghulâ. Ta' tao, tapè jhâ' ghulâ ta' tao sakangghuy aberri' bâlessan ka kassa, dhâddhi bi' du'aaghi bân ghulâ. Begitu carana. Nah, pon. Paling terakhir, paling akhir, sapa ngoca' ulang rowa kèna? Sajjhâm lè, sajjhâm, pon. Langkong. Berarti ko' ta' andi' otang la, sajjhâm. Sajjhâm aghi' apa, Cong? Bân kèng sengka sè abâliyâ ka pondhuk, ro. Engko' èco-koco bân Bang Gulur, wing. Sekan, dan ingat. Sè terakhir, ya iyâ, lè rèng-mèrèng kabbhi. Lè, ya asal bâk tegga' dâ' iyâ, lè dâ' iyâ. Lè terhuyung-huyung jârèya. Ya rèng angèn, dâ' angèn lè dâ' iyâ. Lè karè 10 watt jârèya. Paghi' soro terros. Lagi pas yang bi' ghulâ soro mencuri salam itu baik, padâ ghi' ngèdingngaghi mencuri ayam itu baik. Jhâ' rèng bâk dhâ-dhâ. Can ghulâ sè pencuri salam itu baik. Jhâ' rèng can sè cèng mencuri ayam itu baik. Kok èpatompes ajâm tatangghâ. Tanya'aghi, ma' mèngghi co' tajâm, pakon ghi' musrik, kok. Bah. Bahaya. Ayo, Palèng akhèr, aku berpesan kepada kalian semua. Mon ka seppo-seppo bânnè kalian, dâ' ajunan sadhâjâ. Samangkèn ka'dinto ampon zamanna bânnya', hati-hati, ghi. Jaga akidahnya. Ghun sèttong. Sèttong, mon terro salametta. Napa? Noro' lalampana bângaseppona, ngèrèng lalampana bângaseppona, ngèrèng lalampana ghuruna, insyaallah salamet. Anapa? Karena orèng celaka itu siapa? Orèng sè celaka nèka bilâ lopot jhâu dâri lalampan seppo-seppo. Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi. Orèng sè calaka' nèka orèng sè kalowar dâri manhaj lalampan dâri bângaseppo-bângaseppona bân ghuru-ghuruna. Sampèyan sè kaduwâ nèka, Roy bân Siti, alumni Parompong, ngghi. Sènga' jhâ' kalowar dâri manhaj Parompong. Mon terro salametta. Karna somberra barokah nèka, bilâ ghulâ bân sampèyan nèka bhâghus ngabdi ka rèng seppo, bhâghus ngabdi ka rèng seppo, bhâghus rèng seppo maupun mattowa, bhâghus ngabdi ka ghuru. Lah, nèka bilâ ka'dinto bhâghus, berarti insyaallah barokah bhâkal toron. Bilâ barokah bhâkal toron, bilâ la toron sanyama barokah, maghi nèng sakonè' ternyata kaollèyan. Kan bâdâ orèng nèka, lè-ollèna sakonè'an. Bâdâ dhissa, lè-ollèna bânnya'an. Kèng ta' ollè apa? Padâ bân nèka nè. Apa sè tadâ'? Mayu. Tako' dehidrasi bâdâ Pocari. Tako' kakorangan cairan. Arèya. Otabâ tako' mabu' ghulâ. Kan mon orèng mabu' nèka, mabu' napa? Mabu' pil, pas berri' Pocari. Anu, insyaallah tawar. Anapa? Karna ghânèka kabânnya'an ca'èpon èkaghâbây dâri aèng nyèyor. Dhâddhi tako' dehidrasi, kakorangan cairan, ngènom Pocari. Arè bânnè promosi, ko' ta' juwâlân. Tako' panas dalam. Arèya. Bâdâ sala arè nyodhuk rèya. Bâdâ. Sè aèng sè biyasa, arèya. Nèka, molaè ghellâ' èbâghi. Nèka andi' ghulâ, jhâ' ko-ako. Tapè belum tanto rejekkèna ghulâ. Molaè ghellâ' ghita ènom sakalè. Arè biyasana rè, pas marèn ko' san la toron, alonca' rè. Bâ' la Ar-Rayyan. Bâ' la santrè. Bâ' la panitia. Nèka lonca' marèn, pas ngoca', "Barokah kana'." Yah, berarti andi'na kaulâ kèng berarti ta' èrejhekkèyaghi ka kaulâ, èrejhekkèyaghi orèng laèn. Sama juga, kita punya belum tentu itu rezeki kita. Mangkana sè saè napa? Mon tekka hajhât sampèyan andi', mèlè nèka tekka hajhât, tekka hajhât, tekka hajhât. Senneng rèng tekka hajhât. Tèmbhâng sampèyan po'-nompo' sè ajâgâ cè' malaradhâ. Mangkana nompo' nè jam'u nèka kan ta' patè ollè, kecuali kèng èkasedekka'a. Mon ètompo'-tompo' malolo jam'u hutamid dunya kan dilarang dalam agama. Po'-nompo' malolo, masossa, mosèm malèng ngètèk. Dâlla ta' ètemmo sè èbâca. Kaulâ pas enga' ka Kè Hazin lambâ' almarhum. Kè Hazin ka'dinto ècabisina orèng. "Kèyaè, kadhi ponapa mon terro ta' kamalèng, nè? Abdhina bân aduwâ malolo kamalèngan." Wah, bâdâ dhâbuna Kè Hazin. Dhâbuna Kè Hazin Sentol. Bâdâ, ko. Ponapa, Kèyaè? Namen kan kaju jhârân lèma bighi'. Salpaddhu romana tamen. Pas tengnga'an, berri' kèya. Langsung maca'aghi Bismillahirrahmanirrahim 21 kalè, pas pakalowar copana. Sabâ'. Èntarè polè. San la marè lèma', sènga' jhâ' neng-enneng, tako' becca', tako' mè' èlang beccana, tako' kerrèng. Èntarè polè, bâca'è polè. Yâ, ta' kèra kamalèngan, mon la alèng-lèng samalem. Aku entar nyopaè kaju jhârân jârèya. Ta' osa aduwâ, la tawaf samalem. Bukan, makè malèng aburu sanggup din-dâdin ngara. Tapè coba mon biyan sederhana, cokop, ta' ngètèk, tan. Apaan sè kèco'a? La tèdung ngèddhep. Padâ bân orèng ta' andi' tako' matè. Kan bâdâ kan, orèng ta' andi' tako' matè kan bâdâ kan. Rindu kepada Allah, rindu kepada Rasulullah, ta' tako' sakalè ka matè bilâ bhâi. È dimma bâdâ sossa? Makè dissa' mosèm panyakèt, jhâ' diarep, jhâ'. Pola mè' engko' matè, jân. Ghi' ta' lem matè biyasana. Mon sè tek-ngètek rowa, po-ampo matè ghi' ta'. Napa èkoca' matè ghi' ta' matè? Pas ghering malolo, paggun li'-ghuli'an ta' katèdungan. Paèpopo'è, adhu, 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 adhu. Dhâr sèhadhâ kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor. Dhâr barokah è dhâlem sadhâjâna. Karna la amin ko' molèya. Hah? Du'a. Oh, siap. Lè soro. Sè andi' acara arè bânnè rè. Sapa sè bângal ka MC, mara? Jhâ' molaè ghellâ' sanaossa Kè Jazuli, kè kiyaè laèn. Ta' bângal ongghâ mon ta' èolok. Ghulâ la ghellâ' sè dâpa', Kè Jazuli ghuru la ghellâ' sè dâpa', kiyaè-kiyaè sè laèn la ghellâ' dâpa'. Iki jhâ' ta' èolok. Berarti kan rèya kan katowan. Apa? Marèn kan para' imtihanan neng Parompong kan? Coba mon coba MC. Dimohon kepada pengasuh untuk memberikan piagam kehormatan kepada bintang pelajar. Dimohon menaiki panggung kehormatan. Èpaongghâ kiyaèna. MC ngoca', "Dimohon kiai untuk turun kembali." Èpaongghâ, èpatoron, èpaongghâ, èpatoron. Kiyaèna ro-soro. Iyâ endâ' rè kiyaèna. Ongghâ, toron. Ongghâ, toron. Sakadhâng ghulâ kadhâng. Dimohon kepada Ki Musli Adnan untuk memberikan hadiah. Oh, ongghâ ghulâ. Èpatoron polè. Jhâng sakejjhâ' ghun toju' ngaghâ' ngènoma. Untuk acara selanjutnya, ceramah agama. Lè panggil polè. Ko' ghi' buru toju' ghun der. Nah, berarti saya sudah diberi izin, ghi' buru adhâbu du'a. Bâ'na makè la ngoca' terros, ta' bisa bâcaan rèya. Kala bâ'na jârèya. Kala saktè ka Murattibul Barnamij nèka. Mayu du'a. Sukunya dipelkut. Iyâ, masa' adu'a jur-ngonjur, yo. Tètèrèt bân malaèkat lontong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lil arusain. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair. Warzuqhuma dzurriyyatan thayyibatan nafi'atan fid dini wad dunya wal akhirah. Wa yassir lahuma rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum, wahfazhum wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallillahumma ala abdika wa rasulika wa habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim warzuqna kamalal mutaba'ati wal mahabbati lahu ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة، برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.